Hello, hi to everyone. I welcome you all to my channel Mantro. Today I am here with Surya Kavacha Stotram dedicated to Lord Sun. This mantra is a protection shield for our body and from negative energies. Let's start. Surya Kavacha Stotram Shri Ganeshaya Namaha Yajñavalkya Uvacha Shrunushva Munishardula Suryasya Kavacham Shubham Sharirārogyadam Divyam Sarvasaubhagyadayakam Dedipyamanamukutam Sfaran Makarakundalam Dhyatva Sahasrakiranam Stotrametadudīrayet Shiro me Bhaskarah Patu Lalatam me Mitadyutihi Netre Dinamanih Patu Shravane Vasareshwarah Ghranam Dharmaghrunih Patu Vadanam Vedavahanah जिह्वां मे मानदः पातु कंठं मे सुरवन्दितः स्कन्धौ प्रभाकरः पातु वक्षः पातु जनप्रियः पातु पादौ द्वादशात्मा सर्वाङ्गं सकलेश्वरः सूर्यरक्षात्मकं स्तोत्रं लिखित्वा भूर्जपत्रके दधाति यः करे तस्य वशगाः सर्वसिद्धयः सुस्नातो यो जपेत् सम्यक् योधिते स्वस्थमानसः सरोगमुक्तो दीर्घायुः सुखं पुष्टिं च विन्दति इति श्रीमद्याज्ञवल्क्यमुनिविरचितं सूर्यकवचस्तोत्रं सम्पूर्णम्. If you have liked this video, please do subscribe and turn on the notification.